Nelitum officers, song throk officer atum aphan diya chang nama. Kong Rongpi, nangli ihi chutphor, ihi chutphor akam klem ri non dei. Athe nangli chichini non, ihi chutphor, ihi chutphor ri. Nangli moi kanglum aling, nangli ihi tetlet, ihi tetlet ri. Monit aphan kephang hoji akam klem ri. Jin immediate non amat nelitum song throk officer atum aphan social media kali, nangtum athengno akengri nangtum diya chang nang, prapjin pen non amat nelitum song throk officer atum aphan diya chang nang, athelo. Long arvar atum aphan nangpalang klopji lapen nangpalang seletji abidi nangtum kam klem. Hari nelitum song throk officer atum thekthe he. Oh, kero bi parpiklo. Pini nelitum studio along kevang nangkok ke kopi alam ma pulo tangte, nelitum aphrangsi lam ningje aphrang, nelitum aphrangsi IEC matangte Inglong Arat Chingrum Asong, khei sentiment akardom nangtum aphan pajir aphrang lo, kardom. Te nelitum pini studio along kevang nangkok alo phelo, nelitum kedamtang aningkan sitame nelitum song throk akedar pen nelitum social organization matangte socially pen donangji pen ajoksi nelitum tame IEC amahang petheksi nelitum chingrumlo lapen itum kedar san tame klaivet dolo. Lasi nelitum kopi apotsi ajak dingklui pen nelitum klangkledet ma pulo tangte lahelo. Karbi Anglong along intellectual atum dopiklo, lapen kethek atum, lapen social organization atum, lapen politician atum thekser thekser atum dopiklo. Lasi nelitum langdunbomlo, lapen nelitum pangthekdunbomlo, alangtum keklem ta chokji pusi nelitum matha dolo. Seta nelitum kelangdun pen ili ning ingsamsedet pen ajoksi pini nelitum IEC ahoi pen sitame press meet matangte pini nelitum rat achetai along nelitum kevangthu nangkok lahelo, puthot nangchiklangthu nangkok lahelo jo. Neli IEC along General Secretary lo. Lasi nelitum ethe ethe ke ningje pon kangtung laphelo. Non amat jasemet nelitum tongsekot pen do nangkok ke APHLC NGO matangte Jem Hanse matangte Peter Tisso, lapen Nari Sangho, Rita Kramsapi, lapen ke Kong Rongpi, alanglitum Karbi Anglong aphan, monsam aphan alanglitum keklem. Nelitum badha de, nelitum ning arong. Lapen alangtum keklem thek patame alangtum aphan akirupi. Setame alanglitum akam keklem abangke nangparlin phit ason. Nangparlin phit apotsi nelitum tame chelangno dak lapen nelitum chetherak duk. The Karbi Anglong arat aphan alanglitum kethan tekang abangke song 21 an chetongsi Karbi Anglong akar-i Article 244A matangte Hemprek aputhak aphan Dispur along nelitum dampo pu alanglitum Karbi Anglong arat aphan message si pidikanglo, lapen nelitum an tame social media matangte Facebook along an ta kelang ta theklong pen ning aronglo. Lapen ke Hemprek apharman kachesong dam un ahut nelitum aphan nangkejapon officer matangte KERUF, kerap asong do nelitum. Nelitum asong atum aphan tame Hemprek amen pen alangtum hang pusi, song throk do pusi, bang throk nangdo neng pupon mesen pen amatsi alanglitum Dispur an lerok pen ajok haladak kachingvai, matangte alanglitum haladak kachethan along, kachepere kachimum matangte haladak Himanta Biswa Sarma atum pen kachingki damji kachethan nangji pu un ahut along, session along abangke nelitum officer atum aphan langplot matangte nelitum officer atum aphan alanglitum dak pen hangpon peme amatsi alanglitum aphan dak pailut pon longledet pu alam nelitum nening dukpik lapen nening jangjepik apotsi pini nelitum sitame labangso a press meet mate labangso social media achetai along nelitum vang nangkoklo. Lasi lahelo neli jasemet koi kipu kangtung ke nanglitum Karbi Anglong aphan jongsi Article 244A mate nelitum Karbi Anglong arat akar-i Hemprek aputhak jongsi nanglitum ahok akachesong pulo tangte nanglitum bidi langno keklem giri asakimi. Athe bidi langno pu nelitum nangpu-i nangkok lapen ke neli nangningjedun nangkok abangke lahelo. Nelitum officer chinghon duk apotsi nelitum song throk officer atum amen enponsi nanglitum accord aputhak aphan ke-implement ji aphan nangtum chingvai dam rong pu aphi social media along huri chudut ajok nisi. Pini nelitum sai jokje sitame IEC ahui pen nanglitum aphan nangjong nangkok. Lasi nanglitum matha peme le kam klem nangji. Matha pame le kam klem tu. Athe nelitum neli ning kipung dolang. Nelitum neli ning jangje dolang. Nelitum song throk puke lamso alam kali. Nanglitum chini. Nelitum asong a-officer atum kopisi keklem nangji ma, kosonsi accord along keklem nangji ma, lahai ke nanglitum APHLC NGO, Jem Hanse lapen Peter Tisso lapen ke ladak Ari Sangho, Rita Kramsapi lapen ke Kong Rongpi lapen ke nanglitum la NGO APHLC along kachirip linglang matangte keja kachekrong, a-leader kachekrong atum, itum song throk atum aphan nangchuri nangne. Lapen ke nelitum song throk officer atum aphan nanglangpi plot kam klemri. Lasi nanglitum aphan nangpudun kangtung ke lahelo. Nanglitum non election klemri. Lapen laso kipu apot nelitum nening jangje lapen nelitum ning duk lapen ke nelitum aphan nanglitum nanglang rep nanglang ai lapen ke nelitum aphan nanglang plot akam klemri. Lasi nanglitum prapjin pen social media chot kali si nelitum akar-i IAC pen akar-i abang ke nanglitum aphan nangpudun kangtung abang ke nelitum song throk officer atum aphan nanglitum dak pen pon pemesen pen Dispur along kachingvai un ahut session arlo ponpedet pen accord aphan nanglitum lam ningje rong. Lasi laso accord alam ningje rong ke hari nanglitum dong accord nangchingki ningje atum bo he. Nanglitum aphan nelitum MoS 21 accord chetokji aphan, monsam apharman aphan, nanglitum tong Dispur nangdunde, Delhi nangdunde, nelitum hala dak Siddhituri nelitum officer atum do. Lasi nanglitum lapuson kachobai pen kam keklem apotsi nelitum ke pini social media along pen nanglitum aphan ning nangjangjepiklo lapen ke nening kanglo lapen ke nanglitum aphan nangchupudunlo, prapjin immediate non amat nelitum song throk officer atum aphan social media kali nanglitum athengno akengri nelitum diya chang ning pusi neli IAC ahoi pen nanglitum aphan nangjongdunlo. Athe nelitum officer an chihon do. Nelitum officer nelitum aphan nangkeja. Nelitum aphan akhengno le nelitum aphan nangja kali, akimi nangja. Akimi nangja ajoine si pini nelitum habit haram chitining hat kechepechek pen puthot itum hong kevan an sitame nelitum aphan mesen a-condition nangvanpi ke lake nelitum officer nelitum aphan nangjapon. Mesen apotsi nelitum ke alanglitum aphan nelitum chinghonpik. Lasi labangso kachinghon along nelitum cadres atum aphan chenglok lapen ke nelitum song throk atum aphan nanglang rep nanglang ai nangli nangklemri. Jasemet koi ke nanglitum buji nangji, chini nangji. Nelitum song throk atum aphan nangli nanglang plot ke lake nelitum Karbi Anglong arat atum aphan nangpalang plotji lapen nangpalang seletji abidi nangtum kam klem. Hari nelitum song throk officer atum thekthe he. Are Jem Hanse nangli ko-an akethek dolo. Rita Kramsapi nangli ko-an akethek dolo. Nangli APHLC sar J I Kathar sar. Alanglitum APHLC atum along nangli kecharlidun pensi non Jem Hanse NGO APHLC along nangdunsi nangli. Bhari akethek nangli kacheplang. Nangli arlosopi nangli matha pamera kam klemra. Nangli keme abirudhe nangli kam klemtha. Neli nangliphan nangpu kangtung ke lahelo. Lapen ke APHLC NGO atum Hemprek kehang jongsi joike pulo tangte hala ilitum dak Diphu het jong. Diphu het jong ta ilitum aphan, Karbi Anglong along sitame NGO dolo. Ante halaso NGO, Jirsong asong ta NGO lo. Alangtum le Hemprek am ta chok ente, alangtum bisi ningje detlo te. Nanglitum kam keklem lapu kali. Nanglitum matha pamening, nelitum officer aphan nanglang plot aphuthak. Nanglitum aphan ke ning duklo lapen condemn lo. Nanglitum Jem Hanse, lapen Pitor Tisso, lapen Rita Kramsapi, lapen Kong Rongpi. Kong Rongpi nanglitum matha pame. Nanglitum Karbi Anglong arat amonsam akar-i aphan nanglitum bereng akhela ason nanglitum pinchong tapri, osomar rong rugo jui nanglitum klem tapri. Lake osomar kachelem akam kali lake. Klem pame nangji, lapen ke nanglitum kali kalang amat ke nanglitum, nelitum la song amen aphan nanglitum klem pon tapri lapen ke pajunori. Pini nanglitum APHLC NGO aphan det nelitum nangpu kali. Nelitum MoS accord aphuthak ke, nelitum officer atum aphan nangpon pi nangji, tapi nelitum officer atum aphansi nanglitum, lagle re nangtum akethek dopik, lapen kachini dopik pulo tangte, nelitum officer atum aphansi nangtum than pensi nelitum officer atumsi nangklem nangji. Lasi nelitum officer atum aphan nangtum nanglangpi plot aphuthak ke nelitum ning duk. Nanglitum aphan neli hoi pen nang condemn mate ning nangjangje. Nangchepeklang dun lahelo nangtum chininon. Lake nangtum social media chatai kevang chot kali. Nelitum song throk officer atum akengri. Non amat pini penap angbong nanglitum diya chang nangji, nangtum kopi agenda si nangtum Dispur along chingkidam ma. Kopi agenda si nangtum Dispur along nangtum accord alam si chingkidam ma. Mate Hemprek alam si chingkidam ma. Nanglitum Dispur kedam alam aphuthak. Non amat Karbi Anglong arat aphan nanglitum prapjin pen clarification chipi serak nangpo. Lasi nelitum nanglitum aphan hala hala ko party nelitum nangjong di. Nanglitum ladak song korat ingkoi ra isi do pulo. Nelitum asong kaprek kaprek nelitum jongje. Number one nelitum nangputangtung ke APHLC NGO. Nanglitum nangli helo kejapon top leader lo. Pusi nangliphan nelitum nangpulo nangtum APHLC NGO atum. Prapjin pen non mane itum song throk officer atum aphan diya chang nangji, at helo neli. Kardom, pini labangso studio along nelitum IACA mate Inglong Arat Chingrum Asong pu khei a-sentiment song throk a-cadres atum an nelitum kedamtang ahut nelitum song amen form lo lapen nelitum parjap lo. Labangso kaparjap angbong along pen, neli organizing secretary IACA along lapen khei sentiment along. Neli kadokave alam ningje damde aphrang neli khei kachesong akardom pi pajirlo, kardom. Neli men Bronson Killing. Lahenlo nelitum pini kachingrum nangkok lapen nelitum chingrumrelo pulo mo neli prangjong hui, General Secretary mate kongchunbang pen ajok ta ningje tanglo. Nelitum chingrum ingtungte lapen chepeklang ingtungtelo pulo. Seta atoi un-edet lapen nelitum ning amatsi chepangsam un-edet. Kedamtang tarik 11 arni APHLC NGO James Hanse, Peter Tisso, Rita Kramsapi, Kong Rongpi lapen alanglitum along kacherapdun atum lapen alanglitum a-team lapen haladak ako akeklang thu abangke ASDC lapen social organization hala KSA atum, KSA ta koso KSA abang ne seta alanglitum amen pangdun. La apotsi nelitum khei a-sentiment labangso song throk akedar chingrumpet pen nelitum amahang kepethek labangso asong pen ta nanglitum aphan nangjongdunlo. Prapjin pen pini penap angbong nanglitum nelitum a-officer athengno damsi diya chohang damvek nangji. Akeng cho-odam dong. Athe nelitum nangkipudun nangkok abangke lahenlo, nanglitum Hemprek apharman lapen Article 244A pachun damnang lapen implement nang pu amen pen nelitum officer atum aphanta nanglitum chingvai ponvinsi, ponlo lapen akaprek kaprek song 21 angbong nanglitum chingvaisi, labangso alamthe rat aphan dak than tekanglo. Lapen damsi Guwahati rongsopi mate Dispur along anpelesi hadak a-session along abangke kachingvai rappetji along abangke lut damlo, kelut dam pen nelitum a-officers di hadak ridak kachipi song throk do, song throk angbong pen inut party isi along pen inutsi ponlo, hadak bang throk dolo. Halabangso kachingvai along la nelitum a-officers atum aphan di kopi apotsi hala session along kachingvai along nangponpipedetlo. Halabang nelitum ning dukpiklo. Athe nelitum a-officers atum aphan nelitum chinghonduk. Lapen pini arni nelitum habit haram di chitim ingpha hele kaman police army pen nelitum ongdung atum, kithi lapen kesung kephu nang do. Halabangso kesung kithi nang angbong pen nelitum aphan nangpejok peme lapen nelitum aphan nangvanpi peme, nelitum aphan pini arni rengdok rengni, nelitum apiso aso hem rit korte muti donrap chepho chero atum pen nelitum rengdok rengni dolong peme. Labangso nangklempi-et angbong pensi pini arni nelitum a-officers atum aphan APHLC NGO James Hanse, Peter Tisso, Rita Kramsapi, Kong Rongpi atum prapjin pen nanglitum nelitum a-officers song throk officer atum aphan diya chohang nangma. Kali pulo tangte nelitum officer atum nang-ot-e nang. Nelitum IAC song throk akedar nelitum officers aphan nelitum chokchedetlo. Diya chohanghe pulo tangte nelitum nanglitum along nanglipu derdelo. Labang ahok alam si nangpulo. Nanglitum lapusi nelitum aphan nangrapdun nangji. Song throk a-officers atum angbong, song throk akedar atum angbong, khei apharman, longri longpat apharman, khei akachesong apharman pen apot latum apiso aso che-osi, latum police army arideng pen chingnangsi pini arni anta latum a-case jutjelang. Latum court chehajut dam verlang, nanglitum nangchinidun nangji. Halabangso alar latum aphan pijut seraksi, lahai chesong pidun seraksi, pijut case pijut pidun pi seraksi. Labangso aphuthak ako alanglitum pen isi, aklai isi, angkling isi pen kam klem rappet nangji pu abangsi nanglitum nangchingki nang matha nangji. Non abangke nanglitum Karbi Anglong East West Dima Hasao, Nilip Nihang, Niret Nitur kedo a-Karbi atum aphan ke dak pen kebar ke nanglitum Article 224A labangso implement ji aphansi nanglitum ke kedam. Hadak kachingvai dam abangke nanglitum ke kedamtang 2021, 4 September, song throk atum accord kachetok, labangso alam don apot implement nangji pusi nanglitum chingvai rong. Labangso chingvai ahut tame to ajan seta nelitum officers aphan ha arlo nangpalupi pon ra nangbin kirapet lapen nangchethan pin lin rapet, pasonte nelitum pini nanglitum aphan chokchedet seta nelitum nangjongdundedetji apotlo. Seta pini labangso nangkejongdun nangkok ke pini nelitum a-officers atum aphan ke nang latum ke thangta kali, pini pen ke latum ke jongjong amonit, latum ke rongru kejoi amonit, osomar apot latum aphan ke ajat le klem seta latum aphan chok pu nanglitum akamatha pen lason nangkeklempi apot pini nelitum ning duk chepaklanglo. Labangso aning keduk ke lake nelitum sodak labangke ahok alam. Kong Rongpi, nangli ihi chutphor, ihi chutphor akam klemri non dei. Athe nangli chichininon, ihi chutphor, ihi chutphor ri. Nangli moi kanglum aling, nangli ihi tetlet, ihi tetlet ri. Monit aphan kephanghoji akam klemri. Labang ahok alam si nangthanlo nelitum. Nelitum ning kipung si do. Pini arni nelitum song throk akedar atum khei apharman pen pini nelitum neli reng keso, neli hu keso, pini arni anta nelitum aning dolang. Kithi aphan ta nelitum pherere, kithi ta nelitum aphi si do. Reng keso ta nelitum aphi si do. Jer kejang ta nelitum aphi si do. Nelitum kaike seta nelitum apran kedam atu. Labang nangcherinon. Prapjin pen song throk officers atum aphan diya changnomot. Lahelo nelitum IACA song throk akedar atum pen isi organization keseng amen pen nelitum nanglitum aphan nangpudun ke. Labang ke. Lalu, lasi nelitum jongsi alanglitum kan nelitum kachiningri angbong pen klemklelang pulotangte ako nelitum abangke step kaprek dengthupo. Dengthupo. Labang ke ahok alam si nelitum pini labangso alam arjan mate labangso suser achetai along nelitum klardak alam nangthanlo. Nanglitum lapen labangso akam along Bongo Sena RSS atum Karbi akhei aphan kapachinek kapaholoji akam along si nanglitum keklemji pu along abangke nelitum IACA pen nangchedondunde. La nangchedondunde. Nelitum a-officers atum aphan si komane akengsang atum kepachok kepatheng, kapangton kapangthi, di keputot akam alam along nelitum nangchedondunde. Kechata lagile nelitum officers atum ajoine nelitum neli reng ta soji, neli hu ta soji, jer dam nangji ta nelitum damji. Komat arideng si nelitum pho nangji, nelitum phoji. Seta nelitum officer aphan lason nangkabonai pikele nelitum jasemet nangtum aphan condemn lo, lapen ningje thule tholo, prapjin pen arni dingdepin pen song throk officers atum chingrumsi nanglitum abangphutin officers akeng nanglitum cho-osin tum chokchedetlo pu chikubir damvek nangji. La-an lo nelitum nanglitum aphan puke. La-an ningje pensi pajut ikok lo. Kardom.